Shaqduq 48. Shaqduq 48, 1-aer nae 3 keuvni le. 1 nae 3 keuvni le. Smrmuiq teuqpyawr tiq-aer-euq guiqlanq yawdzanr-awr nae, maqnar yawmuiq yawshawr-eu maqnga Maqliya nae sharcaw naeq guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdae yawqghaq navluf naeq-aer javluf ngae, Aqda bawqdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan aqdui nan jawrnan maqngeur nga taef-aq, nan-awr nae-euq heugar uqduq tiq-anr lar haw. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar taf, khoer taf mirtsaq jir ni aqdui-aq damq lar jeq pyeuf ma. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, aqdui-aq nae tiqkhof lafkhoer mrnya sharya-euq saqlanq dar yawqjeq-awq navluf arsiq arluv, yawqjeq-awq navluf gharduq iqnan Miqyaer-anr aqdui-aq guiqlanq khof jeq pyeuf le. Guiqlanq khof-aer-aq guiqlanq mrnaeq mirnae aqdui-aq guiqlanq khof le. Aernar aqjeq janr mirnae guiqlanq mrnaeq nga laer ngeur nar, aqdui-aq taef maqmr keuv nya, aqdui-aq taef maqmr pyeuf nya, aqdui-aq taef maqmr luiv nya-eu mirnae, aqdui-aq-anr mrpyeuf sharpyeuf nya paq-aer, mrnya sharnya paq-aer, mrluiv sharluiv nya paq-aer, cawjawr naeq-eu ghaq-anr aqdui-aq guiqlanq nar jeq pyeuf ma. Teumirnae, lawqlaf aqdui-aq arnavni laejae-aer nae daema yar-anr lawtaeq yamq par-euq, lawqyar mof mof taq, yar duq duq taq yamq par-euq lavsav taq ngaq ler-aq, uqyaer uqca yawcif yawlanr aqda maqtsaq nga jir ni maqpyaeq ler nya. Aqda uqyaer Miqyaer jeq baq jir ni aqda maqjanr nya. Naertar uicuiv lar khav jir ni aqdui-aq maqjanr nya. Miqyaer maqngeur nar, teumirnae iqnan aqdui-aq uqyaer uqca lawqlaf tsaqni bifnaeq naeq-eu guiqlanq yawdzanr lafkhoer aqdui-aq siq arluv lawqlaf aqda sanqlanq dar deuqle urle-euq gar noeqmawr naeq-eu aqdui-aq Miqyaer guiqlanq khof nae ghae ma. Teumirnae Guiqlanq khof nya teu-aq, yaertaf guiqlanq ya-eu jeq garkawv, guiqlanq khof nya teu-aq, nuinoeq nuidur baw tsawrhaq-euq mrjeq sharkawv pyeuf-a laer, yasiq tsawrganr jav deuq nae aertaq-euq lof-aer, aqdui haq jeq ni iqnan Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr maeqnaeq ngae ni, guiqlanq khof deuq gar teu-aq, yasiq tsawrganr jav-eu, aqdui haq Miqyaer-anr nuidzanr jav-eu tsawrhaq nga laer zaqlanr nga laer mrmawr sharmawr jeq pyeuf ma. Taqmirnya aqdui-aq shardawq yawqjeq-awq nar aqdui haq guiqlanq khof jeq maqkaq, aernae aqdui haq mawf-eu guiqlanq yawdzanr maqkaq, Miqyaer yawqha tiqkawv paq nae noeqmawr hawr naeq-eu, aqdui haq nuima saflar ghawrmawr nae mqtav saflar nae mirtsaq taqtaq ni ka-eu, aernaeq-euq jawrshar dov guiqlanq yawdzanr mawfluf-eu aqghoe-ar jeq aqyawf ha, aqghoe-ar jeq boeq mae, aqyawf ha jir ni yawmuiq jawrshar dov guiqlanq yawdzanr jir ni yanya paq laer noeqmawr hawr naeq-eu, aqdui guiqlanq sharnaeq ka-eu. Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnavlar lafkhoer. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq. Aqyuif aqnyir-or, yawmuiq yawshawr lafsir ni ghae mirtsaq damq-eu geufler paq-aer yawqha iqbax-anr noeqshaq ka beu. Ngaq ha nae noeqbanq, aerbanq, mrbanq, sharbanq-awr, yaertser yaf-euq baqda nae, bawqdui dui-eu nar laer, yawjeq-awq nar jav-eu Aqpoeq Miqyaer-awr, nawmaf aqyuif aqnyir deuq-anr ngaq tsaq-euq ma. Ngaq-euq iqbax, ngaq-euq iqbax, ngaq-euq iqbax uiqdui dui-eu mae. Teubaqda nae yawmuiq yawshawr maqaer-a. Yawqjawr navluf muiq-eu shawr-eu zaqmiq, laqbae yawqha navluf-awr, tsawrhaq yawmuiq yawdawr deuq hawr-eu, nawmaf aqyuif aqnyir deuq-anr, aqdui-euq jawrgar Aqpoeq Miqyaer-anr, ngaq-euq shaqmyur guiqlanq shar nar laer tanqshar-eu ma. Yawjeq-awq nar jav Aqpoeq Miqyaer, aqdui ha-anr ghawqshaq gaq-awr, aqdui ha iqbax-anr pyaeqnaeq laf hawr nae, aqdui ha-anr yawqjawr navluf daefzir shaer-eu gar bi keuvni naeqlaf yawq. Aqmeq. Yawmuiq yawdzaq yawqjeq yawqna-euq uqdzan pyeuf-eu Aqda Aqpoeq Miqyaer-or, ngaq ha maq tsawrhaqzaq deuq bymr dzaq bymr khawf dawr haw, daefzir bi shaer paq-aer nawqha mirtsaq tanqkhawr baenaeq-awr nae bymr dzaq bymr khawf dawr-euq mae. Ngaq ha maq-euq nae mrkar sharkar yawqjeq yawqna luf jir ni-eu pyeuflar-awr paq-aer nawqha uqyaer uqtsaq yawqjeq navluf tsaqler paq-aer ngaeqghae danrteq naeqtaq baenaeq taq-euq mae. Ngaq ha maq nae mrkar sharkar yawqjeq yawqna luf mrpyeuf sharpyeuf laf-eu lafkhoer, ngaq ha maq ghawqdoer doer-euq jeq-anr ghawqdoer bi danlar-eu jeq nawqha bifnaeq laf-eu lof-aer, ngaq ha maq jir ni yawjawr navluf mrya sharya-euq jeq nawqha arnavni tiq tiq manr lafkhoer, aqcawq-anr jir ni yawjawr navluf ngaeqghae danrteq naeq nya paq-aer, nawqha guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-eu Ngaq nawq naeq-aer hawr-eu Saflar Yawshawr nae teulof Miqyaer jeq ghawq yawjawr yawqnan daef-awr huiq-eu manr-eu, nawqha-euq zaq Yeqsur Kiristu-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ngaq ha maqpuq shar-eu ma. Aqmeq. Yawbae beu sanqbof, Eqseqkir-ar sanqbof lafkhoer-euq dawqkawq, yawhuiq 36 khof, yawnyir 26-ir nae 35-anr keuvni, nawmaf-anr khar bif jawrluf-eu jeq yawqjeq navluf lafkhoer ngar kamq ma. Nawmaf tiqjawr-iq maqpar yamaeq yashuq-eu gharduq jaqlaq uvcaer zale ni ngar dawq bif ma. Aqcawq tsawrjeuq heumyavni ghae-eu maeqshi, nawmaf hawq maeq hawr daq maqya gaq ni, nawmaf-euq arsiq arbawr deuq arsiq bi shawr le hawr, nawmaf-euq daeqyar deuq jaqlaq uvcaer bif zale ma. Nawmaf mr-euq yawqhaq jeq hawr-eu nawmaf-euq yawlaeq yawtsaq-anr nawmaf noeqmawr lar hawr, nawmaf-euq iqbax baqdanae yawqhar yawqha nuidaq daq taef-a. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, nawmaf baqdanae ngaq heulof-aer mr-eu ghae-euq maqngeur-a laer nawmaf bisiq duq mawf mir-a. Nawmaf nae daef-euq, nawmaf nae daefdoer-euq arpoeq daqgaq hawr, shafdawr-euq jeq nawmaf bi daq mawf mya la laer, dawqtawv khoertav mrlawr-euq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar aer-euq ma. Dawqtawv khoertav mrlawr-euq Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-euq mae. Nawmaf-euq iqbax dawqtawvluf ngar tsiqshawr ghaq ngae, nawmaf-euq meuq deuq lafkhoer parbi uqdzawr haw-awr, khar cawv-ir-euq taq-euq jeq bi gawq bi jov mq ma. Khar ir khar lar caef-eu tsawrhaq deuq, nawmaf-euq daeqyar deuq, yarsaq khaeqmaq pyeuf-ir taq-euq gar yamawr-euq mae. Aerkhawf, nawmaf-anr khoergar parbi caeqdzaq ma. Bawrtsanq bawrdanr danr-ir-euq mirkhanq heukhanq, Eqdeq yawkmr lof-aer muiqlar-euq garkawv hawr-eu, aqcawq nae pyurshuir myawqganq bi yurgeuf jir-euq uqtaf, bidaef shaq-awr, yaeqjawf-aer byaerdzaeq yaf-euq mawqdeuq, tsawrhaq parbi jawr byanlar hawr, lafzif taq-euq garkawv, tsawrhaq yawqghaq navluf jaceuq taef-a. Aqpoeq Miqyaer-euq dawqkawq mae. CC 215 วงเล็บ 2 Sanqpaq Miqyaer nae tsov-eu maqngeur nar, nymrtsov tsawrhaq deuq nae mr-eu gar yawf ngaeq mae. Sanqpaq Miqyaer nae lofpir-euq maqngeur nar, meuq-anr lofpir-eu tsawrhaq deuq maqyuf ni luf khawf bof ngaeq mae. Uqshawq yawnaf-aer cawqtur-awr zanrler ngae keuvni, yawdaef daefdzaq-eu gharduq kursaef-aer le khawf, tiqjeq-iq maqdan coeq-a. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer gaq-eu tsawrhaq deuq-anr yufkhav luf ngae, aqyawf guiqlanq mae. Zaqdeuq-aq, Sanqpaq Miqyaer nae bif-euq lafsawq mae. Aqyawfmaf marmarni ghae-eu guiqlanq mae. Aqda ghaq tsawrkhav maqkhav lar minav-aer daefle-euq aqli deuq-aq, guirdeuv tsawrhaq-euq laf-anr taeqtaq-euq kavmyaq-anr gur-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu kavmyaq ghawqmyani jav-eu tsawrhaq laqkhaq ya caer taef-a. Yarkhaq darduq-anr muir-eu deuq naeq-aer aqyawf dzaqdzaq ngae, yazaf dawrgar tiqjawr-iq maqkeuv-a. Carkov. DC 218 ข้อที่ 11 ทวน Haleluya, haleluya. Miqyaer-euq mirkhanq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhu pov-awq. Nuijeq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq laf taef-a. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq. Kuirlaf Lurkaf nae uvtaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq. Yawqghaq navluf-anr khanqsaer jav-eu. Khoernar, Yeqsur-euq aqyawfmaf-anr aernaeq-euq, aqcawq-euq myawq-anr laejae taef-a. Pyurshuir myawqganq ghawqmyani ya-euq mirnae, tsawrhaq yawdaef yadaef-eu maqngeur-a laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr yawjeq majeq dawq-anr nae aernaeq-euq, smrmuiq sanrbaw tiq ghaq aqyawf-euq daeyar daecae ghawqmyani za-euq mae. Khoernar, aqyawf heulof-aer aernaeq-euq, Ngar aqjox-aer yaqjanr maqnga. Ngaq-euq caer, ngaq-euq caer pirmr-eu gharduq, pirmr paq-aer, pirmr khar maqpar za-euq nga. Ngar heulof-aer janr ma laer-euq aqyawf yawf aer-euq mae. Ngaq-euq caerjir-anr pyavdzae haw, tsovhuiq dzae ma. Khoernar, ngaq-euq caer haw-eu myawqganq dawqtawvluf khoergar dawv-anr taq ma. Khoernar, ngaq-euq saflar-anr heulof-aer aer ma. Ngaq-euq saflar-or, nawr-aq, ghawqmya khof-eu gharduq pyurshuir myawqganq pov pov uiqtaq-euq mae. Nymq-mr navnav yawq, tiqdaev dzaq tiqdaev danr yawq, laqkhaq caertavni daef yawq. Aerkhawf, Miqyaer aer-eu, Aqdzawq-anr kamq-or, nymrcif nae nawq-euq saflar-anr yurkhof ma. Khoernar, nawq nae pov uiqtaq-euq myawqganq-anr deuq aqsurghaq-euq myawqganq pyeuflar nmr laer aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Yawqha-euq gharduq pyurshuir myawqganq pov uiqtaq haw, Miqyaer-euq guiqlanq saflar haw, guiqlanq maqpov uiqtaq-eu tsawrhaq khoerlof-aer dur-eu mae laer Yeqsur aernaeq-euq mae. Heu-aq, Jawrgar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae.